Ukraina süvalöögistrateegia on Venemaad kurnanud juba tublisti üle aasta. Seda strateegiat takistas ainult see, et Ukraina kasutas kaugmaadroone, millel puudus püsiva kahju tekitamiseks vajalik tulejõud. Enam mitte. Ukraina on valla päästnud oma geniaalse roosa strateegia, et saavutada Venemaa üle täielik võit. Flamingo on õhku tõusnud ja see teeb Venemaale igaveseks lõpu. See uus strateegia ühendab jõu ja täpsuse, raketid droonidega ning süvalöögid Vene sõjamasina hävitamiseks. Me nägime Ukraina roosa strateegia täiuslikku näidet 21. veebruaril. Ukraina kindralstaap kinnitas, et kasutas Flamingo rakette Venemaa ühe kõige väärtuslikuma sihtmärgi ründamiseks. Ukraina roosa oht läbis üle 1400 kilomeetri tabades otse Votkinski raketitehast Venemaa Udmurdi vabariigis. Rünnak oli laastav, nagu näitas Defense Expressi kaadrianalüüs Ukraina Flamingo rakettide tehasesse tungimisest. Videos näeme, kuidas Flamingo tabab sihtmärki erakordse täpsusega, viidates lõppfaasis aktiveeruvale juhtimissüsteemile, mis täiendab süsteeme, mis juhivad Flamingot sihtmärgini sadade kilomeetrite kauguselt. Flamingol näib olevat ka läbistusvõime. Kaadrid näitavad, kuidas Ukraina rakett tabab Votkinski töökoja seina, millele järgneb 2 selget sähvatust hoone vastasküljel. Flamingo ei plahvatanud kokkupõrkel, vaid tungis sihtmärgi sisse ja plahvatas seal, tekitades maksimaalse kahju. Plahvatuslaine levis läbi kogu töökoja, teatab Defense Express, ning see oli piisavalt võimas, et põhjustada sisemisi konstruktsioonikahjustusi, mis hävitasid kogu rajatise. See on uus roosa strateegia kasutusel. Hävitav ettekuulutus Venemaa tulevikust, millesse süveneme peagi. Enne seda oli Ukraina rünnak palju edukam, kui Venemaa tahaks, et te arvaksite. BBC poolt avaldatud satelliidipildid toovad esile tohutu augu, mis tekkis ühes Votkinski töökodadest, näidates, et Ukraina tabas otse tehast, kus toodetakse mõningaid Venemaa kõige olulisemaid rakette. Iskanderi, Yarsi, Bulava ja Oreshniku rakette toodetakse selles tehases ning Defense Expressi teatel põlesid tuled, kui Ukraina Flamingo raketid saabusid. Venelased olid sees, kui roosad hiiglased uksele koputasid. Kui Flamingo koputas, saabusid raketid massiliselt. Pärast rünnakut kiitis president Volodymyr Zelenski Ukraina uut roosat strateegiat. Pravda andmetel paljastas Zelenski, et jõudsid kõik Ukraina Venemaa raketitehasesse saadetud raketid Votkinskisse. See näitab, et Venemaal napib õhutõrjevahendeid Ukraina uue relva tõkestamiseks oma laiadel mitmesaja miili suurustel aladel. Ma ei avalda Flamingo rakettide arvu, kuid osa püüdis Vene õhutõrje kinni, osa mitte, ning oli ka otseseid tabamusi. Kõige olulisem on, et kõik välja lastud raketid jõudsid sihtmärgini, ütles Zelenski. Flamingo tunnusjooned on kõrge kvaliteet ja täpsus, ütles Ukraina president. Ja me nägime mõlema tulemusi 21. veebruaril, kuid me nägime ka seda, et Ukraina saavutas midagi, mida ta pole kunagi varem saavutanud. Sügavad löögid ei ole selle riigi jaoks kindlasti midagi uut. Ainuüksi 2025. aastal saavutasid Ukraina kaugmaadroonid enneolematu edu, hävitades Venemaa naftatöötlemise infrastruktuuri. 2025. aastal lülitas Ukraina oma kaugmaadroone kasutades umbes 38% Venemaa naftatöötlemisvõimsusest välja. Ukrainale oli see hea tulemus, kuid alati saab paremini. Siin aitab roosa strateegia. Ukraina saavutus Votkinskis oli sõja jooksul esmakordne, kuigi Flamingo rakette kasutati ka enne 21. veebruari. Seda ütleb Oslo ülikooli doktorant Fabian Hoffmann. Hoffmann, kes töötab raketitehnoloogia ja kaitsepoliitika uurimisasutuses, ütles Kiev Independentile, et 21. veebruaril nähtud sündmus erines kõigest, mida oleme Ukrainalt varem näinud. Rünnak 20. kuni 21. veebruari öösel oli esimene kord, kui Ukraina tabas edukalt Venemaa raketitööstuse põhisihtmärki raske raketivõimekusega, ütleb Hoffmann. Endine droonistrateegia on oluliselt uuendatud. Ukraina kavatseb roosa strateegia raames täiendada oma drooniarsenali raskemate relvadega nagu Flamingo, et suurendada valikuid. Massiivsed drooniparved koos Flamingo rakettidega võivad Ukrainal aidata Venemaa õhutõrjet kergemini üle koormata. Flamingosid võidakse kasutada Venemaa kaitsetööstuse võtmeosade ründamiseks, samal ajal kui droonid hävitavad energiatootmist ja teisi vähem kaitstud varasid. See on Ukraina süvarünnakute strateegia, kuid mitte tuttaval kujul.
Hiljem arutame strateegiat ja selle tähendust Venemaale. Veel üks esmakordne saavutus, mille Ukraina 21. veebruaril saavutas, oli pretsedenditu raketihäire käivitamine, mis kõlas üle kogu Venemaa. Kiev Independent teatas 27. veebruaril, et 21. veebruaril polnud Votkinsk ainus sihtmärk Ukrainale. Raketihäire anti ootamatult 13. Venemaa piirkonnas Šehuhas-Orenburgi oblastis Lõuna-Urali mägedes, mis asub Ukrainast umbes 1000 kilomeetrit kaugusel. 13 piirkonnast 8 pidid pärast Putini sissetungi Ukrainasse esmakordselt andma raketihäire. Ukraina saatis 21. veebruaril Venemaa suunas Flamingo tüüpi rakette, kuid meil on kinnitus vaid ühe allatulistamise kohta. Vähemalt on see kinnitus Venemaa poolelt. Šuvaši vabariigi võimud väidavad, et nad hävitasid Flamingo oma õhutõrjesüsteemidega. Kiev Independent lisab, et üks Ukraina rakett kaotas kursi, kinnitades Zelenski varasemat videos öeldut. Putinit ei peaks hirmutama üksnes Flamingo õhkutõus, vaid see, et ta teeb täpselt seda, milleks loodi. Roosa on Ukraina jaoks uus must ning Flamingo on kiiresti tõestamas end relvana, milleks riik seda alati on nimetanud. Pärast seda, kui Flamingost 2025. aasta suvel teatati, jäi uudiseid Flamingo ja selle arenduse kohta mõneks ajaks vaikseks, enne kui Ukraina hakkas seda Venemaa vastu kasutama. Kuid see, mida oleme teada saanud Ukraina rakettide kohta, mida võib täpsemalt kirjeldada kui drooni ja raketi hübriidi, on see, et need on kiiremad ja palju võimsamad kui kaugmaadroonid, mida Ukraina kasutas suure osa 2025. aastast. Need droonid suudavad tavaliselt liikuda kiirusega 250 kuni 350 kilomeetrit tunnis, ehk 155 kuni 217 miili tunnis, mis teoreetiliselt teeb nende allatulistamise lihtsamaks kui rakettide puhul. Ukraina edukate droonirünnakute arv näitab, et Venemaa kaitse pole nii tõhus kui loodeti. Isegi nii on Flamingo palju ohtlikum. See suudab saavutada allhelikiiruse umbes 900 kilomeetrit tunnis ehk 560 miili tunnis ning säilitada seda kiirust muljetavaldaval 3000 kilomeetri ehk umbes 1860 miili kaugusel. Flamingo jõudes sihtmärgini ei kannada väikest laengut nagu tavalised kaugmaadroonid. See pole ainult paar kilogrammi tulejõudu, mis jõuab Votkinskisse. Rahvusvahelise strateegiliste uuringute instituudi ehk IISS-i andmetel on igal Flamingol 1150 kilonte ehk umbes 2500 naelane lõhkepea. Nii et see ei ole mingi tavaline kaugmaarelv. IISS-i sõnul on see üks maailma suurimaid ja pikima lennukaugusega maismaalt lastavaid tiibrakettide süsteeme. Ja see on samuti loodud võimalikult odavaks. Kuigi Ukraina pole tootmise täpset maksumust avalikustanud, tundub tõenäoline, et Ukraina uus võimas relv maksab tõenäoliselt umbes $500,000 tüki kohta, mis on märksa vähem kui tiibraketi puhul võiks arvata. Näiteks USA Tomahawk maksab umbes $1,4 miljonit tüki kohta või rohkemgi, ja isegi kõige pikema lennukaugusega variandid jäävad Flamingost umbes 300 miili võrra maha. Flamingo on märkimisväärne edasiminek võrreldes Ukraina droonidega. See uuendus lubab sügavaid lööke, kuid erinevalt senisest Ukrainas nähtust. Kui soovid rohkem selliseid ülevaateid, telli The Military Show. Me lahkame seda nii igal nädalal. Hoffman selgitab, mida Flamingo annab võrreldes Ukraina droonidega ning tema arvamus ühtib Defense Expressi analüüsiga. Pikamaa droon plahvatab tavaliselt välimistes kihtides, kuid Flamingo võib esmalt sihtmärki sisse tungida ja alles siis plahvatada, suurendades kahju. Hoffman ütleb, see teeb rohkem haiget kui pikamaa drooni tabamus. See teeb Ukraina uue roosa strateegia Venemaale eriti probleemseks. Ukrainal on nüüd relv, mis on võimsama löögiga kui miski muu tema arsenalis ja suudab tungida sügavale Venemaale ja ohustada sihtmärke, mida Putin ei pidanud haavatavaks. Votkinskis nägime, et Ukraina suudab täpselt tabada soovitud sihtmärke, isegi pärast sadade miilide läbimist. Ukraina on oluliselt suurendanud oma süvalöögi võimekust. Need löögid mõjutavad Venemaa sõjapositsioone, märgib Ukraina julgeoleku- ja kaitsenõukogu. Näeme seda taas Votkinskis. Ukraina hävitab Venemaal olulise raketitootmisliini, põhjustades ahelreaktsiooni, mis Ukrainasse jõudes muutub hiidlaineks. Rakette ei saa enam ehitada. Venemaa peab kaugmaa rünnakuteks toetuma oma varudele. Kui varud lõppevad, ei saa Venemaa Ukrainat enam kaugelt rünnata.
See tähendab, et sõdurid peavad ründama kaitseliine, mida Venemaa raketid pole nõrgestanud, võimaldades Ukrainal tugevamat kaitset. See kaitse põhjustab Venemaale rohkem kaotusi, suurendades 1,266 miljoni ohvri arvu, mida Venemaa on seni sissetungis kandnud. See pole uus, mida Ukraina oma süvalöögi taktikaga saavutada püüab. Kuid roosa strateegia toob mängu uue jõu. Kui varem suutis Ukraina Vene sõjamasinal üksikud hammasrattad rivist välja lüüa, siis nüüd suudab ta kogu masina osi korraga rivist välja viia. Ajutised võimsuse kaotused võivad Flamingo tõttu muutuda püsivateks. Vodkinski raketitootmistehas ja teised Ukraina droonide jaoks kättesaamatud sihtmärgid muutuvad haavatavaks. Ja kitselt peavad Putin ja tema Kremli käsilased tegelema uue relvaga, mis on juba tõestanud, et suudab tabada otse sihtmärki ning mis veelgi muret tekitavam Venemaa jaoks, ei tundu olevat nii haavatav Venemaa õhutõrje suhtes, nagu Putin oleks soovinud uskuda. Uus roosa strateegia annab Ukrainale rahuläbirääkimistel Venemaaga palju mõjujõudu. Detsembris märkis Forbesi kaastööline Vikram Mittal, et 2025. aasta teise poole Ukraina droonide süvarünnakud olid juba Venemaad oluliselt nõrgestanud. Need droonirünnakud on vähendanud Venemaa pikaajalist sõjapidamisvõimet. Need rünnakud sihivad Vene vägesid, piiravad varustamist ja vähendavad ressursse sõjaväele, ütleb Mittal. Ukraina saab 2025. aasta rünnakute edu kasutada rahuläbirääkimistel, näidates võimet tabada strateegilisi sihtmärke sügaval Venemaal. Kujutage nüüd ette veelgi suuremat mõju. Asi pole enam vaid selles, et Ukraina tabab strateegilisi sihtmärke. Ukraina suudab neid sihtmärke tabada relvaga, mis on võimeline need täielikult kaardilt pühkima. Lennundusmuuseumi vanemteadur Valeri Romanenko väljendas seda ilmselt kõige paremini augustis raadiole NV. Kui Vene sõjatööstusettevõte, mis toodab Ukrainas kasutatavaid relvi, saab 2 otsest tabamust, jääb tehas vähemalt aastaks rivist välja. Romanenko sõnul tekitaks löök umbes 20-meetrise kraatri. See viiks venelastega samale tasemele. Romanenko sõnul tähendab Ukraina roosa strateegia tõus, et umbes 90% Venemaa sõjatööstusest on nüüd Ukraina löögiulatuses. Flamingo võiks veelgi rohkemate uuendustega aidata hävitada ülejäänud 10%, sealhulgas tehased, mis toodavad Su-34 hävitajaid, mida Venemaa on kasutanud Ukraina pommitamiseks. Romanenko selgitas augusti intervjuus, kuidas Ukraina võiks Vodkinskit rünnata. Pool aastat hiljem tegi Flamingo täpselt seda, mida eksperdid ennustasid. Seda roosa strateegia teoorias tähendabki. Ukraina võib Flamingot näidates öelda, see on relv, mille olemasolu Putin ei uskunud ja mis nõrgestab Venemaa sõjalist võimekust uuel viisil. Juba niigi märkimisväärne kahju Venemaa sõjamasinale muutub Putini sõjalise võimekuse täielikuks hävinguks. Tugevamad löögid tähendavad suuremat rahakadu ja remondikulusid. Siiski tuleb arvestada ka roosa strateegia praktilise poolega. Flamingo pole täiuslik relv. Seda saab alla tulistada, nagu rõhutasid Venemaa ja Zelenski pärast Vodkinski rünnakut. Just see fakt võib peagi viia selleni, et Ukraina hakkab jäljendama Venemaa lähenemist kaugmaa rünnakutele, püüdes õhutõrjet üle koormata droonidega, võimaldades oma võimsamatel rakettidel õhutõrjest läbi murda ja sihtmärkideni jõuda. Mittal arutas strateegiat, mis sõltub tugevalt tootmisest, kui Ukraina soovib seda rakendada. Selleni jõuame kohe varsti. Kõigepealt märgib Mittal, et Venemaa kombineeritud raketi- ja droonistrateegial, mida kasutati laialdaselt 2025. aasta teisel poolel, on eeliseid, mis teevad sellest ühe vähestest Vene taktikadest, mida Ukrainal tasub jäljendada. Mittal toob näiteks 2. oktoobri rünnaku, milles kasutati 7 Iskander M ballistilist raketti, 7 KH-5069 tiibraketti ja 21 Iskander K tiibraketti. Ukrainasse saadeti raketid ja 381 drooni piirialadelt, millest 78 drooni ja 18 raketti, seahongas kõik Iskander M raketid, jõudsid sihtmärkideni. Mittali sõnul kasutab Venemaa nüüd kohandatud drooni- ja raketistrateegiat, korraldades harvem, kuid suuremaid koordineeritud rünnakuid Ukraina vastu. Kombineerides mõned korrad kuus toimuvad rünnakud igapäevaste droonirünnakutega, koormab Venemaa Ukraina õhutõrje üle ja laseb oma võimsamatel rakettidel läbi murda. See on strateegia, mida Venemaa on kasutanud Ukraina linnade ja taristu laastamiseks. Nüüd on roosa strateegia valmis kätte maksma. Ukraina kogub Flamingo rakette ja jätkab Venemaa ründamist droonidega.
Kui Flamingo rakette on piisavalt, tehakse suuri rünnakuid, nagu 21. veebruaril, ja Flamingol on parem võimalus tabamusteks. Votkinsk sai sellise rünnaku tagajärjel tõsiselt kahjustada. Seega eeldame, et anname märtsi esimesel poolel teada, kui Ukraina teeb midagi väga sarnast. Tootmine peab kaasas käima, et roosa strateegia saavutaks potentsiaali. Ukraina liigub droonide arvu osas õiges suunas. Zelenski sõnul ehitas Ukraina 2025. aastal vähemalt 30 000 kaugmaa drooni, mistõttu võib eeldada, et 2026 aastal on arv sama või suurem. 30 000 drooni aastas on 2500 drooni kuus. Kuigi see pole Venemaa igakuiste drooninumbritega võrreldav, piisab sellest Ukraina jaoks, et üle koormata strateegiliste kohtade õhutõrjeid, mida Flamingoga rünnata soovitakse. Hoffmann rõhutab Ukraina tootmisprobleemi. Ukraina soovib jätkata kaugmaa droonide tootmist ja samal ajal täiendada süvalöögivõimekust raskete rakettidega nagu Flamingo, Long Neptune ja Sapsan, ütleb ta Kiev Independentile. Kui kaugmaa droonide tootmine kasvab, peab Ukraina tootma piisavalt Flamingo rakette, et roosa strateegia toimiks. Praegu ei saame kindlalt öelda, et see toimub. Augustis teatas The New Voice of Ukraine, et eesmärk on toota 50 Flamingo raketti kuus, mis maksaks umbes $25 miljonit kuus. Novembris teatas Firepoint, et toodab 3 Flamingo raketti päevas, mis peaaegu kahekordistab tootmise eesmärgi, kuid suurendab ka kulusid. Kui roosa strateegia seisneb siiski varude kogumises, nagu Venemaa teeb oma rakettidega, ja nende kasutamises täpselt siis, kui Venemaa õhutõrje on ülekoormatud või kurnatud, siis on Ukraina Flamingoga õigel teel. 50 Flamingo raketti kuus teeb aastas 600 raketti. Võib-olla rohkemgi, kui Firepoint toodab 3 raketti päevas ja plaan pakkuda standardpaketti teistele riikidele. Flamingo raketid toodetakse tellimuste alusel. Pool jääb Ukrainasse, pool läheb ostjale. Kui Ukraina plaan õnnestub, võib roosa strateegia sõja lõpetada. Venemaal hakkavad põlema Putinile turvalised alad ja iga sihtmärki tabav Flamingo nõrgestab Venemaad Ukrainas. Tegelikult pole üllatav, mida nägime Ukrainat Flamingoga 21. veebruaril saavutamas. Mõni nädal varem andis Ukraina Putini Orešniku ambitsioonidele taas hoobi, kasutades selleks Flamingot. Ukraina hävitab samm-sammult Venemaa raketistrateegiat. Kuidas? Saad teada meie videost. Kui sulle video meeldis, telli The Military Show kanal, et saada rohkem infot Ukraina uuenduste kohta. Aitäh vaatamast!